Akɛ Gamɛi yeɔ Hɔmɔwɔ kɛkaiɔ blema sane ko ni ninaa mli, ni akɛni Hɔmɔwɔ shishi ji awa hɔmɔ yi lɛ, kɛ eshɛ nɛkɛ be lɛ, kpokpoi kɛ ŋmɛwonu ji nɔ ni ahoɔ ni akɛyeɔ afi lɛ. Maŋ onukpai kɛ maŋbii ni yɔɔ Kpobimaŋ yɛ Ga nɛɛ efee kusum kɛye amɛ afi lɛ yɛ toiŋjɔlɛ mli. Yɛ afiyeli lɛ shishi lɛ, ahɔɔ kpokpoi kɛ wonu yɛ maŋtsɛ we lɛ. No sɛɛ lɛ, afee gwabɔɔ wulu, ni yɛ nɛkɛ gwabɔɔ wulu nɛɛ shishi lɛ, Nii Tɛtɛ Mensah, Kootsɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Kpobimaŋ maŋtsɛ, fee kusum kɛjie Naa Afrowa Benshɔ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ kpo akɛ Kpobimaŋ manyɛ. Ni manyɛ ni wo lɛ, egbɛi ni Nii Tɛtɛ Mensah Weku fɛɛ kɛha lɛ ji Naa Afrowa Benshɔ. Kɛ Nii Tɛtɛ Tsitsi Agbo akɛ blafo, kɛ Seriki Sulemana Amadu akɛ Muslimibii ahiɛnyiɛlɔ yɛ Kpobimaŋ. Naa Afrowa Benshɔ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Kpobimaŋ manyɛ, kɛ eshɛɛ wiemɔ ni kɔɔ oblahii kɛ oblayei ahiɛ fɔjara. Shɛɛ wiemɔ fioo ni wɔkɛha maŋ kɛji akɛ shi, ŋmɛnɛ gbekɛbii ni amɛba, Nyɔŋmɔ gbeyei shemɔ. Nyɔŋmɔ nibii gbeyei gbeyei ji nɔ ni yaa. Shi nɔ ko ni ka hiɛ ni sɔ akɛ mafee maha amɛ ji akɛ shi, mamia hiɛ akɛ ŋkɛ atsɔ. Ni nɔ ko ni baafee, baatao nitsumɔ aha amɛ, kɛ otsu nii, ona ni kɛ okɛfee nibii. Ni mɛi ni amɛkwɛ, taflatsɛ, amɛnyɛmɛi shi amɛ ni amɛyɛ gbɛjegbɛ ahe. Okɔ ko ni mɔ baafee a. No sɛɛ, Nii Tɛtɛ Mensah Kootsɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Kpobimaŋ maŋtsɛ, hu kɛ eshɛɛ wiemɔ fɔjara ni bɔ ni ekɛɛ nɛ. Wɔmiiba weku fɛɛ fai, Ga maŋ fɛɛ, wɔna wɔyi kɛ nifeemɔ, nifeemɔ. Nɔ ni yɛ nɔ, musu nɔ ko ni taoɔ ni eba. Omo, babo, nyɛna, aloo mɔ kɛ ntue. Akɛ lɔ ka tɔ lɛ gay kɛ lesbian. Ekpata mama adesa hiɛ. Shi kɛji nɔ ko tamɔ nɔ ko baama ni baakpata mama adesa hiɛ, ana wɔhiŋmɛi, atsɔɔ wɔ toi, okɛji otoi nɔ ko kwraa, mama adesa nɔ. Nɛkɛ nii nɛɛ eba yɛ be ko ni eho. Ni atsɔ enɛ nɔ, ni atsɔ enɛ nɔ. Nɛkɛ fite maŋ muu. Okɛji ŋmɛnɛ, yɔɔ gbɛ mama adesa. Okɛ wɔ yɛ ni wɔkpa nɛkɛ sɔbɔ eko naa kɛba maŋ nɛɛ mli lɛ, kɛji wɔkwɛ, mɛni ji nɔ ni wɔbaana? Okɛji ale nɔ, oyɛ nyɛmi ko, aloo oyɛ naanyo ko, aloo omami aloo papa, wɔkpolo mɛni nɔ obi ala. Kɛji oyɛ naanyo ko hu lɛ, ole naa, ni otsɔɔ lɛ nɔ ni yɔɔ mli. Nɛkɛ lesbian akɛ S U kɛ Y Z kɛ nibii nɛɛ. Wɔkpa mɔ fɛɛ mɔ fai, wɔkpa mɔ fɛɛ mɔ ni, ayi ni nɔ ko afee mɔ ko. Shi eyi lɛ kɛkɛ wɔfɛɛ wɔtaoɔ. Jɔɔ ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ. Asafoanyɛ Kwale kɛ sɛitsɛ Nii Tɛtɛ Tɛsaa hu kɛ amɛshɛɛ wiemɔi fɔjara. Tɛsaa hu kɛ amɛshɛɛ wiemɔi fɔjara ni kɔɔ Hɔmɔwɔ afiyeli lɛ he. Eda ni maŋbii fɛɛ shi. Ŋmɛnɛ fɛɛ, wɔye afi shi, ŋmɛnɛ fɛɛ afi yɛ, yɛ, yɛ. Ŋshɔmɔ nɛɛ fɛɛ su. Eya ni miye shi yɛ. Sariki kɛ maŋ nɛɛ. Kɛ wɔ maŋ lɛ, eko nɛɛ fɛɛ, suɔmɔ kɛ sɛɛ wɔkɛ nɛɛ. Ɛni mɔ gbeyei shi wɔye ma. Wɔ maŋ lɛ aya. Nii Tɛtɛ Mensah Kootsɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Kpobimaŋ maŋtsɛ, shwa nii kɛjɛ Kpobimaŋ maŋtsɛ we lɛ kɛtee shiai shiai amli ni eyagbe naa yɛ Kpobimaŋ gɔŋ.